Jadi, lôn bungkôh haba-haba nyoe mandum, lôn bungkôh, ha, saboh paket ngon boikot pemilu. Jadi, di saat geutanyoe kana sosial lam ulée teuh, jiwa-jiwa sosial, jiwa-jiwa, apa nan di kesetaraan, keadilan hukum kana lam jiwa tapakai, maka peue nyang disuruh lé peumimpin uroe nyoe watée pemilu, alah nyan pemilu kajak peugah bak lôn. Nyoe contoh pemikiran-pemikiran nyang carông. Watée jak peugah nyan jak jok péng hai. Bék kajak atô lôn, lôn sebagai rakyat uroe nyoe lôn raja. Ilôn kupeuduek awak kah keunan sebagai peulayan lôn. Kon raja lôn awak kah. Lôn beuna ka teupeue katuri raja. Bék deungon péng jak sogok 100 ribée nyan lôn wak piléh peulayan lôn untuk duek kajak atô lôn kan. Lôn nyang atô kah kupeuduek kah sinan meuho ka keulola keuangan. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang lagée nyoe nyang harus geutanyoe, nyang hana lagée nyan sabe-sabe geutanyoe. Nyoe contoh lôn peugah saboh. Di saat geutanyoe tajak tes kepolisian ataupun ketenteraan di Indonesia ataupun di Aceh tapeugah jih, trok keunan geutanyoe ijazah SMP. Ipeuduek watée lewat jeuet keu sikrek mirah. Arti jih peue? Siap dan. Peue nyang dipeugah tao. Karena pakon? Karena ti iéleumé kureueng. Tapi aci awak ya teuh nyang jak tes, ya teuh ban dipeugah, oh nyoe hanjeuet macam-macam ngon awak nyoe. Hanjeuet lagée nyoe tadidik awak nyan. Didik secara peue? Secara akademis. Nyoe awak jih didik secara peue? Trom, sipak, lam kubang, iloh. Awak nyan nyang prang. Nyoe awak ya teuh awak tes peue nan ni akabri nyang keunoe awak nyan. Peue nan ikheun, akabri lah tapeugah jameun. Awak nyang rek-rek pangkat nyan. Jadi, nyang dilatih awak nyan dilatih dipeugét idéh yue post up sagai untuk peue? Ulée awak nyan nyang dipakai. Nyan ulée awak nyang carông-carông nyang tamat kuliah nyan dipakai. Kemudian, lé geutanyoe meunyoe kana kesetaraan hukum, nyoe hukum lom. Lôn bungkôh saboh paket uroe nyoe ngon taboikot pemilu nyang di watée dijak kan. Watée dijak awak caleg nyan hai, lôn raja, itu peue kheun droe raja ka carông ureuëng walaupun hana jak sikula. Jadi lôn paket lom masalah hukum, keadilan hukum. Tiap-tiap hukum yang diputuskan di Aceh, di Indonesia umum jih, sabe-sabe nyang meularat ureuëng gasien, nyang meularat ureuëng-ureuëng miskin sabe nyang meularat. Nyoe ureuëng kaya jeuet jibloe hukum nyan. Nyoe pemikiran-pemikiran lagée nyoe kan, nyoe pikiran nyang na lam kapitalis. Ipeugét kapitalis nyan u ateueh geutanyoe. Keudéh laén, keudéh laén, bék nyan peugah sejarah Rasulullah mantong Teungku Jafar, bék peugah kapitalis. Bék ka bantah haba kée lé, lôn pugoe guna bantah-bantah haba dah. Kée Teungku ku kheun kah, tapi kah kée ka kheun keudroe, tapi roh ku kheun asèe teuh. Meunyan nyang ka peugah kah hana kuteurimong, meunan peue ka peugah. Bék ka peugah masalah kapitalis jinoe, ka peugah masalah Deungoe lôn peugah ilée ka meuho, bék ka peugah kapitalis. Bék ka peugah kapitalis. Nyan na ka teupeue ureuëng nonton. Ka peugah lé kah haju, ka peugah lé kah haju. Teungoh kée peugah, ka peugah kapitalis, na ka teupeue nyang paih ureuëng nonton, na 416 droe. Ka peugah sambo kan nyoe nyan, nyoe nyan meunan ka peuék lam rum ka sipak keudéh u luwa keudéh. Tapeucarông, tapeucarông ibantah. Tapeugah lé pajan merdeka lagée nyan. Pajan merdeka lagée nyan. Tapeucarông ibantah. Sabe-sabe ka meucigok komunis-komunis ka. Kon komunis hai lempap tuha. Hai lempap asèe ka ma keuh. Apa ma ka peugah cerita komunis? Apa peugah komunis ka? Kée nyoe lagée nyan hana, hana meunyo ka cerita komunis ci peutrang deh. Kon cerita komunis keunoe. Tapeucarông ngon carông. Nyang keuh nyan jeuet, nyang keuh nyan jeuet. Masalah PKI ka peugah keunoe ka memang haram jadah ka. Hana habéh-habéh kah memang haram jadah dah. Kan teungoh mangat peugah haba jih, teungoh mangat peugah haba jih, karoh kapitalis. Bék kapitalis, sabab kapitalis. Kapitalis nyan toh lé peugah kapitalis ilée ngon muphom. Peugah ma keu ngayah mantong pakon, bék ka peugah kapitalis. Bék ka teumeunak hai bangai tuha. Memang sabe-sabe ka peugah kapitalis. Rata ureuëng kaya ék ka peugah kapitalis, ka peutrang komunis bak awak kée keunoe. Bék ka peutrang keunoe. Bék ka teumeunak. Apa kée keudéh kah lé? Leumboi-leumboi kali kujok. Hana untông ka teumeunak. Ureuëng nyang teumeunak nyang pikiran buntu jih. Buntu kah ma, pikiran buntu. Haram jadah that ka, aduh ka peugah komunis-komunis ka. Ureuëng berpikiran teumeunak nyang pikiran jih buntu jih. Malam ka peugah komunis. Akai tan. Bék ka peugah-peugah komunis inoe. Bék ka peugah-peugah kapitalis inoe. Hai, komunis di Indonesia hana udép lé, hana udép lé komunis di Indonesia, hana peue bahas. Kapitalis, komunis, kapitalis nyan udép lam demokrasi lagèe di Aceh uroe nyoe. Kureueng that aja kah, ka sabe-sabe ka peugah situ, ka iem kah keudéh. Bèk apa asèe keudéh meunyoe ka peugah komunis kah. Kon komunis, kupeugah kapitalis. Komunis. Kam nyang kam cegah komunis hana keuneuk peugah haba kah. Kulung-kulung kah sabe-sabe cerita tiep malam kah komunis. Bu memang keturunan komunis kah? Keturunan kapitalis kah? Asèe tuha, kapitalis kon komunis. Kah keubajeung kah memang. Kamu rumpok ngon kèe, kamu rumpok. Kali kujok leumbôi kau bakah, kali kujok leumbôi kau bakah, kèe. Malam nyan kali kujok kau. Aku rumpok, hana peureulèe aku nomor ureueng bangai kèe. Kertas nomor kah, dosen na, hai, lam HP kèe dosen nomor kertas kah, nomor ureueng bangai. Komunis kah, haram jadah. Ureueng bangai, wak pasoe lam HP, wak pasoe nomor HP lôn. Haba komunis, komunis kah. Kon ureueng bangai, wak pasoe nomor HP lôn, ka jok nomor HP keu lôn, kon ka galak beuraya nomor HP kah. Kon komunis awak kèe. Hai, nomor lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai, lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai. Bahasa rata rum ka peugah kapitalis, ka sosialis, komunis. Ureueng that aja ka rata-rata rum tapi tiep malam ka kapitalis hai bangai nyang keuh, nyang kah kapitalis nyan. Komunis kah, ureueng kapitalis. Komunis kah. Inoe kan masalah komunis inoe tapeugah inoe. Ureueng nonton lepas cukup ramé, na ka teupeue kah, ka peugah komunis-komunis. Kah, awak pendukung Irwandi awai kah, ban ka hana lé jabatan kah, Aceh Merdeka kah. Ka peugah keudéh, mama ka dukung. Ban ka hana lé jabatan kah, ka peugah Aceh Merdeka, keunoe jameun Aceh Indonesia ka peugah. Pakah ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Sejarah Nabi Muhammad pakah ka peugah. Dalam hubungan peugah cara komunis ureueng ka peugah, ka peugah sejarah Rasulullah. Komunis nyoe, komunis jih kapitalis hana ka teupeue. Ureueng that aja kah ka peugah haba tapi-tapi. Hai tuha, ka deuh ka seungab lé. Tuha. Sejarah Nabi Muhammad nyan ka peugah. Bèk ka apa asèe keudéh, mana ka treng keudéh. Mana bèk ka peugah haba kah. Nyoe dua mana ka peugah haba. Ureueng that aja kah. Kan ka peugah masalah Rasulullah, kan ka peugah hayeu that Rasulullah. Beuka teupeue uroe nyoe sejarah hayeu that Rasulullah, ka peugah baka. Bèk tiep-tiep malam ka sithon sabe ka peugah komunis-komunis. Rasulullah tu nyang prang kapitalis hai bangai. Bak Taiping ka peugah Rasulullah pun nyang prang kapitalis. Ka peugah Nasakom bak Taiping kah. Ka peugah Nasakom bak Taiping. Ka peugah ma keu Nasakom. Lé pukoe ma ka haram jadah ka pike PKI kah. Ngeutit ma keuh. Ureueng that aja kah, iboh asèe pané kah. Nasakom, Nasakom kah. Ureueng that aja kah, ka peugah, ka buleuen-buleuen ka meuthon-thon ka peugah. Nasakom kah. Ureueng that aja. Bèk ka peugah Nasakom inoe, bèk ka peugah komunis inoe. Habis tu ka mereka. Nyoe kon peukara komunis Abu Sambu. Ureueng that aja kah. Beutôi, lôn ka hana kupeugah komunis lôn. Kupeugah kapitalis, kapitalis nyan lôn peugah hai Abu Jibril. Kapitalis nyan udép dalam koridor demokrasi. Hase sejarah Rasulullah ka peugah. Bèk ka peugah mama keu mereka inoe. Teumeunak sabe kah, hai gan. Pikiran buntu kah. Teumeunak sikah Nasakom kah, haram jadah kah. Iboh hase. Pakon ma deungon Nasakom? Pakon ma deungon Nasakom? Nasakom pukoe ma. Peugah sejarah Nabi Muhammad mereka. Sejarah-sejarah Rasulullah. Kah ngon Indonesia sama-sama. Kamoe generasi muda. Perang. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, kamoe generasi muda, sampai meumeurunoe ata-ata lagèe nyan. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Ka jeuet, ka jeuet. Kan Teungku Jafar, Teungku Jafar. Hai, Teungku Jafar, bunoe geuneuk keunan, keu maka jih atok pasé, tinggai pasé cah geu, bèk-bèk neuhu keunan, ka peugah sejarah Rasulullah, aneuk bansa akan jitu'oh komunis, akan jitu'oh kapitalis gara-gara kah. Haram jadah that kah. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, kamoe generasi muda. Hai tuha, ka iem keudéh. Bèk ka teumeunak. Ka iem keudéh. Hai lôn cit nyan geubeulajar kiban bèk peugah nyan ma. Peugah masalah Irwandi mantong keudéh. Peugah haba Teungku Mufti, bèk peugah haba jih. Mah na kuyiem ka haram jadah ka, ka picong ka, ka peugah na Nasakom, blek pukoe ma. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, kamoe generasi muda, ayo, bèk sampai jeuet bahasa-bahasa lagèe nyan paki lé. Haram jadah that ka peugah sejarah Rasulullah, ka meuthon-thon ka peugah haba nyan. Habéh-habéh ka peugah haba nyan. Lagèe nyan, jeuet tapeurunoe kamoe aneuk muda, kira. Amban. Ureueng that aja. Ka meuthon-thon ka peugah jap PKI nyoe, PKI jih, komunis nyoe, komunis jih. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Hai, kah hana katuri Rasulullah, Rasulullah nyang prang kapitalis hana kateupeue kah? Aja kah ka peugah. Hana peugah kapitalis sabe-sabe. Hai, Rasulullah nyang prang kapitalis na kateupeue kah? Saja kah memang haba-haba. Na ka teupeue kah Rasulullah nyang prang kapitalis? Ka peugah haba Rasulullah, bèk ka peugah haba nyan lôn hana peureulèe kamoe. Hai, hai singa pasé, hai singa asèe ya. Kapitalis nyan Rasulullah nyang prang pertama, prang kapitalis nyan keuh Rasulullah. Na ka teupeue. Ma kah ka peugah haba sabe kapitalis komunis na sakom. Ka bunoe ka typing kah na sakom. Meunyoe peukara haba kapitalis, orang haba komunis, dak jeuet bèk tabah inoe, iteupeue lé awak Aceh, enteuk itu, itu, oh. Nyo. Kapitalis nyan, na tusoe prang kapitalis phon. Bèk ka peugah nyan lé, bèk ka peugah nyan. Bèk ka peugah haba. Hai bangai ka deungoe lé lôn peugah ilèe. Ka peugah laén-laén. Bèk, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet peugah nyan, peugah laén-laén, peugah Rasulullah mantong. Na kudeungoe. Ka teupeue arti kapitalis lé. Peugah, peugah, bèk ka peugah nyan, bèk peugah nyan kujak. Cepat ka peugah. Ka peugah peulén mantong, bèk ka peucawa-cawa ni bangsa ngon kapitalis nyan, ngon ideologi PKI. Lé-lé mantong peugah. Bèk lé, kapitalis kon ideologi PKI. Bèk lé ka peugah kapitalis, bèk lé ka peugah nyan, laén ka peugah. Ka iem keudeh kah hai Tuhan. Hana ka iem kah keudeh, mang kami nyan ka apa asai keudeh, bèk ka peugah nyan ni kah. Ureueng saja ka gadong kapitalis sabe-sabe. Tasoh bak igoe, lôn hai bak igoe. Asithon ka keudeh, mama ka peugah keunoe meunyo tasoh bak igoe. Ka lheueh kujok leumoi bak kah, ka jak keuluwarga keunoe bakèe. Hana peureulèe kah hai kèe nomor kah, nomor bangai kèe. Kèe thôn 17 ka kujok apa lima aku. Jak keunoe sama keluarga aku. Saja ka kapitalis haram jadah ka. Ai bui kapitalis nyan, ai bangai nyan, lôn keuneuk peusalah kapitalis. Peugah kapitalis kan? Ka buka pembahasan-pembahasan lain. Ka minta pakai. Pak ni bangsa cepat. Abu Jibril, deungoe lé peugah. Bèk lé deungoe, nyan hana deungoe lé nyan. Bèk lé bahas, hana deungoe lé peukara kapitalis nyan. Peugah laén. Ka peugah laén, laén, ka peugah laén. Ilôn ka iem kah ilèe ya. Laén ka peugah. Bang Abu Jibril. Ka deungoe lôn, ka deungoe lôn ilèe ya. Sikrek ka deungoe. Tuha-tuha bangai. Bèk lé peutrang, bèk lé peutrang masalah kapitalis nyan. Ka peutrang kah, kan kah yue that kah, namanya cirit barosa kan ka koh ôk-ôk meutai nai gampông geuh. Ikah ikula tan sapeue tan. Sapa ma ka gajah ikah koh ôk, ka koh ôk, ka kayang politik keunoe ka apa-apa. Hai gam lôn ikula, ikula S2 jadah kah memang. Tak kah level lôn, kah mai ke retak ayah kah. Hai, kah, kah retak ni ke, ke retak ayah kah ngon ma kah. Meuhana ayah kah ngon ma kah. Kon masalah tuha nyoe, masalah pemikiran ni ji. Nyoe tuha jak gadoh teumeunak. Bèk lé ka cerita masalah kapitalis nyan. Bèk lé ka peutamong ideologi PKI. Ai Abu, ai Abu, ka beutôi Abu, Abu meunoe nyang lôn peugah, lôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Oh, ka beutôi, tapi nyan pembahasan nyan bèk lé neulanjut. Meunoe, meunoe. Meunoe Abu Sambu. Kamoe muphom. Kamoe muphom, hana payah ka peugah, hana meuteumé iem nyang kapitalis. Hana muphom, hana muphom, hana ka bantah. Ka treun keudeh, hana muphom ka. Ka peugah masalah nyang ka iem lé siat, ka iem lé siat. Ureueng saja hana ko iem nyang masalah kapitalis. Hana meuteumé iem kah han. Ureueng saja ka. Ka treun keudeh meuhana ka peugah-peugah kapitalis keunan. Peugah haba hai bui tuha. Ka treun keudeh hai hai. Cepat, bèk lé ka lanjut pembahasan nyan, cepat. Meunyoe ka hanjeuet bak ureueng, bèk lé ka lanjut. Hai Abu Jibril, deungoe lé, hana kulanjut. Ilôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Hana payah ka peusalah, ka tika salah, bèk ka peutrang bak kamoe, tika salah, tika salah. Arti jih peue? Arti jih meunyoe geutanyoe na kapitalis lam tuboh, bèk ka peugah nyan keu nèk, bèk ka peugah nèk-nèk keu keunoe. Sejarah Rasulullah. Teungku Mufti deungoe ka peutrang kapitalis tika. Bèk ka peutrang kapitalis lé. Ka im juga deh. Kapitalis inoe hana meupeumeucap inoe na takong, na takong ka. Hana meupuléh pih. Nyan memang hanjeuet peutrang. Kapitalis nyan adalah ada pilihan. Hana peugah kapitalis nyan. Dalam udép geutanyoe kan hana digeser dari nyan. Bèk ka peugah kaya prak keunoe. Apa asai keudeh? Apa yang inoe? Tuha, bèk gasa-gasa. Saja ka peugah ibu haram jadah. Memang keturunan PKI ka. Keturunan Nasakom kah, gadoh ka ingat jasa nyan. Peue na keubah buku nyan inék goe jih. Lôn ka baca buku nyan. Bèk lôn that saja kah. Keupeue ka peugah haba? Peugah haba Nasakom, Nasakom kah, kureueng that aja kah memang. PKI hana payah ka peugah sejarah nyan, ka peugah sejarah Rasulullah. Ilôn kuduek keudroe, ilôn kuduek keudroe, kuduek kudeungoe haba kah hana kubantah-bantah, tapi meunyoe trok bak Nasakom mama ka kudeungoe. Ka teupeu. Hai, peue teuma ka teumeunak sabe kah ka tuha. Aneuk ka na mantong teuma. Peue sabe ka teumeunak. Bèk lé ka bah peukara kapitalis cepat. Ka bunoe hana kubah ya Abu Jibril, hana kubah. Sobai kah. Soe ba Afidali siga? Perkara ideologi nyoe nyang tapeutrang bak Mufti bunoe. Pakon ka meubalek keudeh bak ideologi PKI. Nyan bèk lé tapeutrang. Meunyoe ka geupeugah nyan PKI, soe peugah PKI ka? Bèk lé soe peugah PKI. Nyang tapeugah lam umum na haba nyang hanjeuet tapeugah. Meunyoe droeneuh kan Hai Abu, hai Abu, soe peugah PKI? Kah na kasimak na peugah PKI lôn. Hai kapitalis PKI nyang Komunis nyan ureueng prang kapitalis hai bangai cit. Upreh siapa kah? Hana muphom. Hana muphom kah, kureueng that aja kah, namanya ciri kah tu. Komunis nyoe ureueng prang kapitalis cit. Bèk ka peugah komunis nyoe, bèk ka peugah komunis. Hana meuterimong haba komunis nyoe. Jafar, koh peue ju peukara nyan, Jafar. Meunyoe jeuet peugah peukara laén, peutrang peukara laén. Meunyoe han jeuet peugah, tôp mic ju keudeh. Na peugah gob. Ka beutôi, ka beutôi Abu Jibril. Jadi meunoe Abu Jibril. Jadi lôn neuk pasoe dalam jiwa watak ureueng. Boleh, boleh, ka peugah haba sigoe laén, sigoe judul laén, Teungku Basri. Peugah haba judul laén. Ilèe hai, keuneuk peugah haba, belum habéh peugah ka bantah. Bang Kaim lagi bunoe phon ka peugah haba kah, tantang ka iya that kah. Komunis haram jadah kah. Komunis haram jadah kah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabe teumeunak ai siga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang awak, nah, jadi bunoe, inoe kita bahas masalah Aceh Merdeka. Meunyoe hana adem, tôp mic, nak damé bacut. Nyoe ureueng 2800 droe nyang penonton. Bèk lé. Jadi lôn kon gola habéh peugah haba. Bèk lé, bèk lé, peugah haba, peugah haba, Basri sigoe. Hai, peugah haba, peugah haba. Hai, Tuhan, hai, Tuhan. Ka si Meuran Pasé, ka saboh buet teumeunak saja. Na ureueng laén, na ibu na phon ka peugah haba. Hana, bèk lé, hana bahasa laén, laén teumeunak. Hana bahasa, meunyoe peugah komunis. Ah, bah hana bahasa kai pang Teungku Basri, peugah judul laén Teungku Basri. Aci beusadar bacut pikiran. Peugah haba laén Teungku Basri, peugah haba laén Abu Jibril, peugah haba laén Teungku Mufti. Beutôi, jadi geutanyoe kan, geutanyoe ka iplueng pembahasan bunoe, judul jih laén bunoe, ada judul perjuangan. Jadi tentang hai aneuk syuhada bunoe kan, Teungku Mufti, igat nyan geupeugah, hana siap, han geutueng merdeka Aceh geupeugah nyan. Karena uroe nyoe, peue tapike tentang merdeka Aceh? Uroe nyoe tapike lé ekonomi geupeugah nyan. Uroe nyan geupeugah nyan hana meurasa Aceh uroe nyoe ijajah. Jadi watèe geuék bunoe Teungku Jafar, ka laén pembahasan jih, memang laén, meurawe tumboh bak ayat, keuneuk peugah nyang roh meupeugah keudeh. Jadi nyoe atra nyan bèk lé tajih, sabab lôn ka lôn tuho nyan Teungku Jafar nyan, keuneuk bi teupeu nyang bahwa komunis nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jadi kan meunan hana uba komunis lôn Bang Basri bunoe. Bèk neupeugah kan keunan, uba komunis. Keunan, keunan. Ka im kah ilèe, lôn deungoe sibok mantong. Ka im kah ilèe, ka im kah ilèe, tuha, ka im kah ilèe, ka im kah ilèe. Lôn kubantah bacut sagai. Hai komunis, hai, ka im keudeh. Hai singa asèe ya, ka im kah ilèe, lôn bacut tok kubantah. Na karu mantong na ka apa. Ureueng that aja ka. Hai keunoe ka peugah komunis. Deungoe ka peugah haba tapi ka atai ka teuka tapi kutoke. Soe peugah komunis bangai, ke kupeugah komunis ka bangai ka. Ka ada kubah inek ke. Na kubah inek buku komunis. Maka nyang ka baca tapi meutabah keuluwarga. Hai tuha bangai hai. Hai tuha teh ka, namanya cirit ka. Peugah Teungku Basri. Lheueh tuha bangai lom. Bèk ka sot-sot kah deungoe peugah Bang Kodri, atai kah sot. Sekali tadi. Ka im kah ilèe, ka im kah ilèe. Ka im kah, ka im jih, bèk ka peugah komunis. Sebagai ureueng tuha sebenar jih. Ureueng that tuha-tuha ka. Ureueng that tuha-tuha ka, ka neupeuduk. Ka im kah. Ka, ka neupeuduk. Ka im kah, lé ka peugah muti komunis. Tadi ka lôn bak palak kon bak itu meunan, meuti kan. Tanya, hai dah deungoe lam rum karu, hana teutrot, hana teutrot deungoe. Jih haba sidroe-droe mantong. Namphom ka komunis. Ah, beutôi, kan nyoe lôn setuju. Hana peugah komunis, kan deungoe, deungoe lé. Hanjeuet tadeungoe haba komunis. Hanjeuet deungoe haba komunis nyoe. Haba lôn, haba lôn neudeungoe lé. Nyan, nyan neupake bandua neuh, dan sampai singoh beungoh lagèe nyoe sabe-sabe cerita jih. Ilôn keuneuk éh nyoe meunyoe lagèe nyan. Ah, ya éh, jun neutreun droe-droe ya éh keudeh meunyoe masalah komunis. Nak tatreun mandum tu. Abu Sambo pih na kutuho ka. Droe bèk göt neutreun keudeh, hai tuha saya. Tatreun bèk ka peugah komunis, sijaga tingkah. Tingkah bahasa kah sabe-sabe. Ka tithon bahasa komunis ka. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Bèk ka peugah lé komunis. Keupreh. Abu Sambo yang terhormat, Abu Sambo yang terhormat, Abu Sambo yang terhormat kureueng nyoe, kureueng tegas. Hanjeuet, Abu Sambo gobnyan ureueng fair gobnyan, hana peureulèe, hana geupeutanggapi siblah gobnyan. Ureueng carông Abu Sambo. Meunoe, meunoe ji. Abu Sambo emang ureueng carông. Cuma geupinah lé sidroe teuk, geupeuteubiet sidroe teuk, baru geupeuieng sidroe teuk. Jadi dah hana peue, ji kan nak clear ji meunoe, meunoe. Tapi meunyoe, oh, gak mufti deungoe lé beuh. Tanyoe meunyoe ka lagèe neudeungoe lôn peugah lé, neudeungoe lôn peugah dulu. Neudeungoe haba lôn peugah dulu. Neudeungoe haba lôn lé dulu. Im kah lé singa, im kah. Lôn peugah bak droe Mufti. Neudeungoe lôn peugah lé dulu. Halo. Mufti na haba. Neudeungoe lôn peugah lé dulu. Ka im kah singa. Salah droeneuh tanyoe Bang Jafar, tepat. Salah droeneuh tanyoe nak peulop droeneuh iku mi bak ija paték. Kan nak sambong ija krông ija paték, nak peulop iku mi tanyoe lam ija paték. Nyan salah droeneuh. Meunyoe masalah pemilu. Im kah ilèe tuha bah dua. Meunyoe masalah. Ka im kah ilèe. Ka im kah ilèe. Meunyoe masalah pemilu. Bang Basri, tamong tiga Bang Basri. Meunyoe masalah pemilu, meunyoe masalah pemilu, ulôn cocok ngon ulèe droeneuh. Meunyoe masalah pemilu, cuman kon inoe tabahas, tapeugah rum saboh teuk até inoe. Idéh bak rum jih tabahas masalah pemilu. Nyoe teuk kan teuka tabahas masalah Aceh Merdeka. Bèk lé ka ka dalam bè. Bèk ka kokoh. Ka im lé hai Asep. Ka im ka buka koh haba gob ka. Ka dok ka kokoh haba gob ka. Ka kutanyong ka lé. Ka kutanyong ka. Peugah haba Abu Mufti. Ha, ka, ka. Jadi Abu Mufti kan, lôn peugah, lôn kon kupeugah kubungkus keu saboh paket bunoe. Ha, antara pemilu, pemikiran, sosial, ekonomi, keuneuk bungkôh saboh paket, ka awai bantah, ka awai teumeunak. Ha. Gohlom habéh lôn bungkôh, gohlom habéh lôn paket, ka teupriek paket. Kiban aneuk peugah lom. Lanjut Teungku Mufti. Im kah ilèe lôn neuk peugah haba. Ka lheueh peugah Teungku Mufti, tanyoe iku mi bèk neuculok lé ija paték. Boh nampông bahasa Aceh. Kan, ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn peugah lôn bungkôh saboh paket bunoe. Bungkôh saboh paket roh keu komunis keunan. Iya. Pane na kupeugah komunis lôn teungoh kupeugah pemilu, sosial, ekonomi. Ka deungoe lé hai singa pasé. Hana kudeungoe haba kah lôn meunyoe komunis-komunis bèk ka bungkôh. Na, ipa ruleng ka jih. Soe peugah komunis? Ka im kah lé, haba ruleng. Ka im kah lé bèk ka kokoh. Belum mi, belum mi. Soe peugah komunis? Ah, belum mi, bèk ka haba ruleng. Bacut adun nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati. Adun nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati bacut. Bah lôn peudamé meunyoe masalah nyan. Beutôi droeneuh neuneuk bungkôh. Neuneuk bungkôh nyan mandum bunoe lam masalah peujuangan. Tapi meunyoe masalah nyang droeneuh bahas nyan terlalu sensitif lôn rasa secara lôn pribadi. Terlalu sensitif untuk tabahas lam forum nyoe. Meunyoe masalah nyang droeneuh bungkôh nyan. Tapi meunyoe ka lheueh neukeumasi mandum-mandum bunoe hana neumeuceukeut, hana neuuraikan nyang neukeumasi nyan, lagak emang peundapat droeneuh. Salut keu lôn, lôn akui nyan emang mantap. Tapi bèk lé neubahas bunoe, bèk lé neuuraikan. Langsung neukeumasi nyan mantap. Cocok neuba lam forum nyoe. Tapi meunyoe ka neuuraikan nyan han cocok lé, meulanggar ngon titel-titel peujuangan ureueng nyoe. Nyan seutahu lôn tapi, ya. Oke, oke, gét. Jadi, lôn peugah bunoe, gohlom habéh lôn peugah, lôn giring nyan mandum, supaya ngat meuho, ngat tateupeue toh nyang talawan lé geutanyoe. Ha, meunyoe ka tagiring nyan, pakon lôn peugah saboh paket antara, nyoe gohlom lôn peugah teuntang masalah kemerdekaan, gohlom, hana lôn peugah masalah kemerdekaan bunoe. Nyang ipeugah masalah geutanyoe peue dijajah. Ha, peue dijajah. Sehingga lôn giring kepada penjajahan nyoe kon meucéh dijak poh manusia, kon dijak, ya, tetapi dijajah, na dijajah ekonomi. Han ban. Na dijajah sebagai bentuk fisik. Ha. Mandum-mandum lé geutanyoe neuk lôn bungkôh saboh paket. Supaya peue? Supaya ngat toh taturi lawan lé geutanyoe. Ngat taturi toh lawan geutanyoe.